Molweni ndinamkela ke ezasethivini ngesiXhosa. Akumnandi kuyaculwa kwii-families zoyi-2. uNontlene noba bemculela ke bemkhapha beyomfaka emotweni kumnandi kulilizelwa kuyiloo nto. Kodwa yena kumnandanga kuye uyalila ngoba kaloku akaboni nomnye umzali wakhe. Akazi ke uba kanti umsimelelo yena umxelele uzikhali kwaphaya eyadini ngoku ubhizi kulungiswayo uba awuzukwazi ukuba khona kulo mtshato and yena uzohamba ayolanda ufuneka. Uzikhali uthe eyilwa ke leyo wamxelela kumsimela uba lo mntana ngumntana wokuqala nokugqibela kafuneka, akakwazi ufuneka ungabikho emtshatweni nomntana wakhe. So ndiyakucela zikhali ungabikho uhambe. So uhambile ke umsimelelo ayolanda unkosikazi wakhe. Ufike ecaweni ke wayozihlalela yedwa ke uNontle, waqhubeka nokulila kuba kaloku use-blank akakazi uba kwenzeka ntoni. Fikile ke ufuneka wathi gqise embamba phaa ngemva emagxeni. uNontle ke wajika ke wazibona izandla uba zezikanina. Hayi ke wabe sephakama ke wamncoma ke uba mhle ke ufuneka. Bemhleke nofuneka ngoba umsimeli bemphathele ilokhwe yakhe. Xime kakuhle wamhaga umntanakhe, wafika ke nomsimelelo. Bangabantu ke abahaganayo ke as ifemeli. Kwamnandi ke nakuNontle ke ngoku. Ulungile yena isibindi anaso, ubuyile uza emtshatweni. Hayi ke wahlangatyezwa ngumpilo ke nofundiswa ke wabesembuza futhi ufundiswa uba ufunani lo apha. Wathi omnye hayi akazange nadrama yena nje uzochaza uba kwenzeke ntoni. Hayi uvele wanqala kuye kumpilo, wathatha umbhinqo wakhe wawujula kufundiswa kwaye wavuka nje uba laa nto uba ndiyindoda ke ngoku. Wagalela ngenqindi esiswini apha kulo mntwana kulungele. Hayi ke wasebemshiya apho bathe bengekahambi kanene kwathi gqi uNobomi egijima wathi mabamyekele kuye. Babuza abanye hayi bo utsho njani, bacinga laa nto uba ke uvukwe zezi zakhe ke zofane umane exolelana noLungile. Bamshiya ke wahamba ke naye ke wamtsala ke uNobomi. Lungile bahamba bayothetha ngapha ngasegeyithini apha ngasecaweni. Wabe semxelela ke uLungile into yoba laa ntombi yiyo le ibizifaka kuyo imkhisa, ikhwela phezu kwakhe yamehlisa neziphu. uNobomi uthe hayi bo usaqhubeka nokuxoka, yazi unuka ukuxoka phu emlonyeni. Waba ngathi kulungele zama ukuzichaza, wathi omnye ndicela uhlukane nje nam. Wathi xa ethi uyahamba kuNobomi uLungile athi uyamtsala, wambamba ke lo mfana. uNobomi wajika ngespidi wayigalela impama apha kuLungile, mshiye eme apho emva koko. Qhubekile ke umtshato. Nontle ke ungenisiwe ke ngutatakhe. Bonke ke omamazala bebekhona kodwa bekukubi ke kulo unguAnathi umamazala, iinyembezi zigcwele amehlo ubona nje uba uyakinya kubi. uThulani ume phambi komfundisi noNontle kodwa umane ekrwaqula uAnathi. So uThulani ingqondo yakhe ilapha, umzimba ulapha kodwa ingqondo yona ikuAnathi. Batshatisiwe ke ngumfundisi batsho ke ii-vows zabo, benza yonke into ke eyenziwayo ngabantu abatshatiswayo. Then ke baphinda babulela futhi ebantwini, babulele kubazali babo ngokubakhulisa. uNontle ke wabe sebulela nomamazala wakhe omthande eyintombazana, ethi bayarhala bonke ke abanye ukuba kulaa ndawo akuyo kodwa yena uyabulela. Wabe sesithi ke ubulela nento yoba yena wophule irekhodi kulaa Gqeberha unomamazala abayi-4. Bekumandi ke kubulelwa kuhlekwa but abanye oomamazala aba njengoZimkhithi hayi bebebubhorikarha. uNozuko bekhona njengegama uba kukhona otherwise akho nto itheni. uAnathi kuye bekukubi kakhulu. Kuye kwaphunywa ke kwayiwa phandle kuyothathwa ii-photos ke nabatshati. uAnathi uye waya ke naye wawufota kodwa noThulani. Hayi ke benwabile ke ngosesica koThulani ufota naye ke. After that ke waphuma ke wahamba woncokola noMatilda. uMatilda uthe yeyi kuzawufuneka niyiyeke le nto yenu yothi noxa nidibene noThulani tshanse eniyibonayo niyayisebenzisa. Le nto what if niyabhaqwa apha ngutata kaThulani. Wabe sesitsho kuAnathi uba yho angandidivosa kaloku luZuko. Wabe sithi omnye yiyeke ke ethi futhi ndingonyanyana ngabantu balo mzi. So sedisayidile ke into yoba uzawuphuma ke kuThulani. Asazi ke ngoba lo uAnathi uzohlala yedwa kwakhe
kodwa kuzohlala kwanoMatilda uyazi into uba uzawuyenza njani. Umbuzo ke sinawo kukuba azi uba akabethanga na kule igame now that uThulani ngoku sehambe wade wabe kwalaa nto yabo ke bebeyenza izolo. uThulani ke uke waphuma wayoma yedwa phaa phandle ke ufikile ke kuyo uNontle ezombuza ke buqhula into yoba hayibo sowucinga ngee-fees zabantwana na uba bazoya kwesiphi isikolo. Vele kabethi abantwana bazoya ke-private. So bebeyincokola ke bembuza ke uba undibonile uba bendimhle kanjani, andibona uba ndimhle. uThulani mphendula nje loo nto, otherwise ujonge le umgonile nje umkakhe kodwa akamjonganga. So lusizi nje into kaNontle because uThulani utshatile nje uba kutshatwa, otherwise ingqondo yakhe ikuAnathi. Uthe sesithi uyamthanda uThulani wamane esithi hayi baby mna uba uhappy nam ndi-happy. Uyazibona nje ezo mpendulo zimfutshane zingako. uNobomi yena uyinto nje equmbileyo. Umamakhe ude weza ke cakwakhe ezombuza uba hayibo mafu ungasho kwenzekani kutheni. Wabe sesitsho uba yho kulungile mama, ulungile wenze u-1 no-2. Wathi ke umamakhe xa emduduza hayi sukhala ngoba nathi siyagowa kwezi ndawo ezikuyo. So uphuma kwixoki, ixoki ulibona lisathi gqiphaa. Nawe mbonile lo mfana into yoba lilo elikhulu. So sube ukhala, masihambe siye endlini siye ebantwini uyokonwaba. Asazi ke noba akazuphinde amxolele na ngoba uNobomi ngathi uphilela ukuxolelana nalo Lungile wakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakomenta futhi. Bye.